Meie konverentsi pealkirjaks on teadlike kogukondade tarkus. Need on üle maailma kümned tuhanded kogukonnad, kus inimesed elavad teadlikult koos selleks, et uurida seda, et mismoodi rahumeelselt inimestena, olenemata kultuuritaustast, religioonitaustast, olenemata rahvusest, nahavärvist, mismoodi rahumeelselt koos elada. Ja kuidas korraldada see eluviis siis ka niimoodi, et see ei kahjustaks meid ümbritsevat elukeskkonda, et see oleks kooskõlas ka kõikide nende teiste elusolenditega, kes meiega koos ju siin maamuna peal elavad. Need kogukonnad on nagu väga intensiivsed laborid, kus katsetatakse nende erinevaid viise ja meetodeid, et mis siis tulevad igasuguse igapäevase elamisega koos, mis on aktuaalsed. Et millised on inimsuhted, kuidas midagi otsustatakse, kuidas asju juhitakse, kuidas korraldatakse see, kust toit tuleb, millist energiat kasutatakse. Näiteid võib hästi palju tuua, et kõik, mis elu juurde kuulub, on nendes laborites katsematerjaliks. Ja need on siis sellised, ma ei teagi, võib-olla võiks nimetada, saarekesed või sellised oaasid, mille vastu on hakanud ka laiem üldsus ja ühiskond huvi tundma, sellepärast et tänapäeval on ju väga paljudes paikades maailmas on palju konflikte, inimeste vahel on väga palju saastatud elukeskkonda ja elukorraldused on muutunud niivõrd kaootiliseks ja isegi valitsuste tasandil ja rahvusvaheliste suurte organisatsioonide tasandil küsitakse siis nõu, et mis on teie kogukondlik kogemus, et kuidas võiks asja teistmoodi korraldada. Ja need kogukonnad, mis kuuluvad sellesse ülemaailmsesse võrgustikku, osad on küllaltki suured, seal elab koos sadu inimesi ja tuhandeid inimesi. Et see on ka täitsa võrreldav materjal, mida muule ühiskonnale laiendada võiks. Ja osad need kogukonnad on meelega tehtud väga mitmekultuurilistesse paikadesse või konfliktikolletesse. Näiteks selleks, et uurida, et kas on võimalik Iisraeli ja Palestiina inimeste vaheline rahulik kooselu. Kas on võimalik seal mõnes Lõuna-Ameerika riigis või mõnes Aafrika riigis, kus muidu on küllaltki konfliktne olukord, kas on võimalik inimesed rahumeelselt kokku tuua.